Tama si Steve! Power pump! Nice one, Lance! Thank you! Ingat sa foul, Jem! Ingat sa foul! Ingat sa foul! Ingat sa foul! Kaya pa yan! Ingat lang sa foul! Ingat sa foul! Power pump! Power pump! Come on! Come on! Nice one! Power pump! Yes! Nice, Jerome! Ay, Jerome pala. Meron na ako.
foul, personal foul. Walang tawag. Come on. Nice! Nice! Grabe, tabi. Meron siya ng lockdown na ating mga official. Power pump! Tayo sa all-time, mga kaibigan, all-time. Go, Jerry! James, Michael, Nixon. Lakas! Bawi! Air pump! Bawi! Come on! Nice, James! Nice one, James! Bawi! Foul number 17. Come on, air pump! Foul. Foul number 21. Foul number 21. First personal foul, second team foul. First personal foul. 5 to shoot. Hindi ko makakapag sa nila. Pero nakawala. Wala yan, Jel! Bawi! Bawi, air pump! Bawi! Come on! Bawi! Galaw!
Bawi, air pump! Nice one, Jerry. 8 seconds to shoot. 8 seconds to shoot para makagol. 8 seconds na. Perez. Cruz. Ha? Bola. Ay, umulan? Wala ko umulan. Umulan ba? Umulan. Umulan. Go, James! Go, James! Malinaw. Continuous complaining. Pangalapit lang. Number 3. Thank you, Lord. Okay, 21. Depensa! Nice one! Halinaw, sinasahan. Supply, nakakali, kailangan. Kailangan ko sa mga bola. Warning ang bench. Perez. Bang-bang bola. Pass to Cruz. Cruz. Kaya sa tuminaw. Traffic violation. Kailangan, bawi! Bawi! Pump! Bawi! Bawi! Okay lang yan. Bawi! Bawi! Galaw-galaw! Come on! Bawi, air pump! Bawi, bawi, bawi!
Bawi, Pam! Sige lang, bawi! Wala yun! Go, Jeric! Tira! Anong foul? Kalma lang, team. Kalma lang. Bawi. Focus lang. Bawi. Depensa! Bawi, Jeric. Huwag mo madaliin. Bawi, Pam! Come on! Bawi! Nice, Rob! Depensa! Bawi, Pam! Go team! Walang foul yun. Harap!
Sa bola, bola chance. Hero. Stepping the line. Bola pa. Chance. Nice one! Power! Pump! Galaw, galaw! Come on! Second. Come on! Nice one! Reverse. Bola mga idol. Come on, air pump! Bawi! Come on! Clear. Foul. Foul number 9, Santos. Bawi, air pump! Come on! Bawi, bawi, bawi! Depensa! Come on! First center foul. Pascasio. Reverse. Come on, air pump! Bawi! Come on, Jim! Challenge. Nice one! Come on! Ingat, ingat! Backward! 15 to shoot mga idol. Number 22. 22. Magay. Reverse. Reverse ng Magay. Go! Nagiginit na tayo mga kapatid! Come on, air pump! Depensa! Nice one, Jeric! Yes! Sige! Depensa lang! Depensa! Come on! Come on! Nice one! Power! Power pump!
Uy, hindi. Hindi nila ko yung gate eh. Hindi lumabas ka eh. Sino nagkanta? Depensa! Come on! Right, umali, hindi dito. Tira, James! Nice, Ken! Nice, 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 nice! Malinaw po, Drew. Malinaw tayo kawal. Come on, depensa! Nice one! Nice one! Bawi, bawi! Bawi! Depensa! One at a time. Sige lang, one at a time. 10 seconds to shoot. Malinaw. Malinaw. Santos! Santos! Hindi malinaw. Santos yun. Nice lens! Nice lens! Aylo, atras! Atras! Malinaw? Wala. Ikaw, Barboy. Pinasakay. Matagay ni Tupad. Wala. Tama ni Dunay. Depensa! Tupad! Bawi,
Malinaw? Pinasay Cruz. Come on! Come on, Jerome! Sige na. Wala. Nakuha ni May. May. May nagkitay. Pinasay dito. Paso Darin. Darin matake. Kahit pasa. Nakuha. Nakuha nila. Hey! Hey! Hukuha na dun. Malinaw. Malinaw. Nag-aatay. Screen! Malinaw tayo pre. Tumataway. Wala. Nakuha ni Umali. Okay lang yan! Bawi! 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 Depensa! Depensa! Pinasay Umali. Umali. Pinasay din. Gawang na lang isa. Troy. Bruce. Bruce. Walang foul! Walang foul yun! Tawag mo sa amin. Tawag sa amin. Gawang na lang sa foul. Hey. Wala na nga ito. Bawi! Pop! Kailangan bawi! Bawi! Come on! Second team foul. Kaya nga bago? Parang hindi? Kaya tirang kabado. Hindi. Pagkalaan. Bagay. Okay lang yan, okay lang. Bawi! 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 Come on! Pass to Malinaw. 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 Second team point. Sablay. Kawan. Isaya. Kakuwali. Isaya sa kawan. Bawi! Pop! Depensa! Sayin. Bali-bali. Wala. Wala. Darin. Darin. Galaw! Galaw! Sabi. Balik siya. Wala. Wala. Laging foul. Ano ko, wala pang tawag yun eh. Grabe naman. Foul. Santos. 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 Oh! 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 Open na open. Pwede Aaron. Malinaw. Malinaw. Blocking foul na naman oh! Pinatawid.
third quarter. Lumari? Lumari yung matake pinasa pala. Kay Maluwa, out of foul. Come on! Come on! Bawi, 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 bawi! Pinasay pagkaso, Puwede, set up report. Papasakan. Alamangan, Troy. Sahit, pasok dito. Dito, pinasay sahit. Depensa! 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 Ataw, pasok. Paskasok. Pinasay. Sato. Yung mga trola, hanggang Wow! Angkat! Kami 16. Kami na po siya ako. At kakapundas. Come on, bawi, Arpap! Sige na, come on! Mali, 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 mali. Okay lang, bawi sa depensa! Come on! 15 seconds sa clock. Sayon, sabi lang. Pinakita nito. Ang time, pinakabas na ako. Sabi lang. Ang brother! Yes! Nice one, Jim! Isang natin. Sabi dito. Tumakas na ito. Laban, Arpap! Sabi dito. Hoy, hoy, hoy. Mas ko. No, dito. Sa mga Nice stop! Nice one! Come on, team! Okay lang, okay lang, okay lang, okay lang. Okay lang yan. Pasok ang mga mas Come on, Arpap! Come on, laban! Bawi, bawi, bawi! Bolo ng white! White! All started. 7-15 mga ulit. Nice one! Thank you, Jeric! Come on! Come on, Arpap! Yes!
Foul para sa Tony. Come on, come on, come on! Kailangan yan to! Bisa pa! Isa pa, isa pa, isa pa! Ayan, okay lang yan! Okay lang yan! Traveling! Thank you so much! Ah! Sa kabila, kabila. Traveling! Come on! Ay! Bawi! Come on! Depensa lang! Depensa! Come on! Bawi! Salamat! Come on! Bawi! Pop! Bawi! Depensa! Yes!
Milo, dito lang. Milo, dito lang. Jeric nakita. Nadulas ah. Paano naging foul yun? Come on! Bawer! Pump! Come on! Come on! Come on, air pump! Come on! 55 seconds remaining. Walang foul yun! Hinahawa ko na sa katawan ah. Dapat dito. Bauer! Pump! Come on! Oy! Hinawakan sa katawan kanino. Ba yun? Come on, air pump. Come on, come on, come on. First
Grabe naman yun. Yes! Thank you! Jared! Come on, depensa! Baba agad! Go air pump! Come on, Bawa air pump! Come on! Depensa! Depensa! Number 16. Go, Jerome! Second personal foul. Second personal foul, second team foul. Pasok nyo free throw. Ball possession ka lang. Third shoot, foul, Bilal. So, out. Come on, depensa! 15 to shoot. Depensa! Nga ba family yun? Ano ba yun? Come on, come on, come on, come on! Come on, come on, come on! White. Yes! Come on! Come on, come on, come on, come on. Thank you, Jarek! Come on, come on, come on, air pump! Come on, air pump! Come on, air pump! Nice one!
Sabaw! Ako yan! Bawi, Lance! Bawi! Bawi, Lance! Bawi, Lance! Yes! Hindi naman ako nakakaibigan. 8 seconds, shut up. 8 seconds to shoot para sa style. Ay! 5 to shoot. Stop. 2. Thank you, Jerome! Bawi, Pop! Come on, come on!
on, come on, come on, come on. Come on. Go, Tob! Go, Rob, go, Rob, go, Rob! Felix, sabi nito. Last 2 minutes. Tapik sa likod. Gusto mo? Tawag ang slasher. First personal foul, second team foul. First personal foul, second team foul. Para sa slashers. Ball possession. Bagay. Lawrence. AGA Tony, wala na kayong time out. Slashers, dalawa pa. Two goals. Oras! Ubus oras! Nice land! Nice one, Dan! Fifteen